Okay, let me just briefly introduce you to the audience in Thai ทุกคนสวัสดีอีกครั้งนะคะตอนนี้เราเข้ามาสู่โปรแกรมอย่างเป็นทางการเรากำลังจะพูดคุยกับนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยชาวฮ่องกง2คนนะคะซึ่งเขาเป็นนักกิจกรรมด้วยนะคะแต่ว่ามีส่วนในการประสานงานด้วยแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยอีกไม่กี่วันก็จะกลับไปที่ฮ่องกงอีกนะคะเพื่อความปลอดภัยของเขาทั้ง2คนเราจะเรียกเขาด้วยชื่อเล่นนะคะก็คือทีน่ากับ Peppermint โอเค Hi good evening again สวัสดีค่ะ We know that you are democracy activist from Hong Kong and here in Thailand I'm also a democracy activist and I follow the news closely and our hearts are with you. We stand with Hong Kong. But as the movement goes on, more and more we see a lot of violence and we are worried. Now I would like to ask you, would you please review to us again what your 5 requests to the government are and how is the development so far? Have you got any of the requests met? ค่ะโบถามเขาให้ช่วยทบทวนนะคะว่าข้อเรียกร้อง5ข้อของเขาเนี่ยมันยังอยู่ไหมแล้วมันไปถึงไหนแล้วค่ะ Yeah. So as many of you know that the movement in Hong Kong already lasts for 5 months since June this year. So our first demand is actually ask the Hong Kong government, especially our chief executive, Carrie Lam, to withdraw the extradition law. And the other 3 demands is actually related to during the ongoing of the movement with the violence the police is using. The first one is we want to release all these arrested activists and protesters. The third one is we want to the Hong Kong government to withdraw the discourse describing this movement as a riot. The fourth one is to establish an independent investigation towards the police. And the fifth one is actually change during this movement. At the beginning, we want our chief executive to crack down. Our chief executive to resign. But during the movement, we see that her himself stepping down won't have any effect to the situation in Hong Kong. So we are requesting a universal suffrage, so that which is promised by this government, so that we can elect our own chief executive in Hong Kong. Okay, thank you. Okay, let me translate that นะคะโอเคตอนนี้ขอแรงทุกคนช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะแล้วโบกำลังจะแปลให้ฟังนะคะทบทวนข้อเรียกร้อง5ข้อของผู้ชุมนุมผู้เรียกร้องประชาธิปไตยชาวฮ่องกงเนี่ยก็คือว่าข้อ1แรกสุดเนี่ยคือการชุมนุมเนี่ยมันผ่านมา5เดือนแล้วนะคะข้อแรกที่เป็นข้อเรียกร้องเนี่ยคือให้ถอนพรบส่งผู้ไร้ข้ามแดนก็คือถอนกฎหมายส่งผู้ไร้ข้ามแดนออกจากการพิจารณาของสภาใช่ไหมคะแต่อีก4ข้อเรียกร้องเนี่ยเกิดขึ้นตามมาภายหลังเพราะว่ามีการกระทำรุนแรงต่อผู้ชุมนุมเขาก็เลยขอให้ปล่อยนะคะคนที่ผู้ชุมนุมโดยสงบที่ถูกจับกุมไปนะคะอีกข้อหนึ่งก็คือว่าให้ถอนการตั้งข้อหาต่างๆนะคะแล้วก็หยุดเรียกการชุมนุมของเขาว่าการจราจรนะคะข้อ4ก็คือว่าให้มีการตั้งชุดสอบสวนที่เป็นอิสระเพื่อสืบสวนการกระทำความรุนแรงและการละเมิดสิทธิ์ของชาวฮ่องกงแล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยตอนแรกเขาขอให้ผู้ว่าการฮ่องกงแครีแลมเนี่ยลาออกนะคะแต่ในภายหลังเขาก็คิดว่ามันไม่พอละเพราะว่าเหตุการณ์ไปไกลแล้วนะคะก็เลยเป็นการเรียกร้องขอให้ชาวฮ่องกงมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งผู้ว่าการก่อฮ่องกงหรือเลือกตั้งผู้ปกครองของเขาด้วยตนเองก็คือขอสิทธิ์ในการเลือกตั้งขอประชาธิปไตยนั่นเองนะคะโอเค and so far what's the development how many requests have been met or what was the response As you may know that one of the slogan of the movement is 5 demands, not one less. And since the movement was started in June, it's actually only one demand was being positively responded by the government. But it only happened in September when our chief executive say the bill itself is formally withdrawn.
from June till September, this is her first time responding to the 5 demands. But you can see that the rest of the demand is not respond at all. So that's why the movement in Hong Kong is still ongoing. And it seems very high cost to you now. Okay. Yes. ก็บอกว่าถามว่าแล้วไอ้ข้อเรียกร้อง5ข้อเนี่ยมีข้อไหนได้รับการตอบสนองแล้วบ้างเขาก็บอกว่าภายหลังจากที่ผ่านการชุมนุมมานะคะเริ่มการชุมนุมตั้งแต่เดือนมิถุนายนเนี่ยข้อเรียกร้องแรกที่ได้รับการตอบสนองดีที่สุดก็คือการถอนการพิจารณากฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนออกจากสภาซึ่งแคร์รีแลมก็เพิ่งจะตอบสนองต่อข้อเรียกร้องนี้ในเดือนกันยายนเท่านั้นเองนะคะส่วนอีก4ข้อที่เหลือเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าการชุมนุมในฮ่องกงก็ยังไม่หยุดเพราะว่าเขามีสโลแกนของเขานะคะว่าเราเรียกร้อง5ข้อและจะไม่ถอยแม้แต่ข้อเดียวโอเค do you think it is still realistic that you remain with the 5 demands when your government is very insisting on even the crackdown now. How much hope do you guys have so far? I think it's not a problem of whether the demands are realistic or not, but a problem of justice. There is some says that we can no longer back to the normality that like 5 months ago, because the normality itself is already a problem. We Hong Kongers were promised to have universal suffrage, to elect our chief executive as well as our legislative council 30 years ago. However, after handover for 22 years, after the 5 years ago, the umbrella movement, up to now, we still do not have the right to vote. Hong Kong people can no longer tolerate such a situation, such an authoritarian government. You know, 2-3 years ago, the legislators that elected by the people were unfairly disqualified by the Beijing government. We can no longer play the same game anymore. That's why this time we have no, room to fall back anymore. That's very valid answer. Let me translate. โบถามเขาว่าเขายังคิดว่าข้อเรียกร้อง5ข้อนั้นเนี่ยมันยังสมเหตุสมผลอยู่ไหมในเมื่อโอ้โหสู้กันมาจนแบบถูกกระทำมากมายเนี่ยแล้วเขาก็ตอบสนองมาข้อเดียวมันจะต้องสูญเสียอีกเท่าไหร่มันยังสมเหตุสมผลอยู่หรอข้อเรียกร้องของเขานะคะเขาบอกว่ามันประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าข้อเรียกร้องของเขาสมเหตุสมผลหรือจะมีความเป็นไปได้หรือไม่แต่ว่าความสำคัญของมันคือคำว่าความยุติธรรมนะคะเมื่อมันไม่มีความยุติธรรมเนี่ยเขาไม่สามารถจะกลับไปอยู่ในสภาวะปกติเพราะไอ้สภาวะปกติที่เคยเป็นหรือที่รู้สึกว่ามันคือสภาวะปกติจริงๆแล้วมันไม่ใช่สภาวะปกตินะคะเขาบอกว่าชาวฮ่องกงเนี่ยได้รับคำสัญญาว่าจะมีสิทธิ์นะคะที่จะเลือกผู้ปกครองของตัวเองเนี่ยเมื่อ30 ปีก่อนแต่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้รับสิทธิ์นั้นนะคะเขาเนี่ยควรจะได้เลือกทั้งผู้ว่าการเกาะฮ่องกงแล้วก็สสในสภาแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยสถานการณ์มันไม่ปกติและแม้กระทั่งว่ามี Umbrella Movement หรือว่าปฏิวัติร่มเหลืองถ้าจะจำกันได้เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเขาก็ลงแรงกันไปมากมายจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถจะกลับไปสู่จุดที่จะเห็นว่าบ้านเมืองเป็นปกติเพราะนั่นมันไม่ใช่ความปกติสำหรับเขาเพราะว่าไม่มีทั้งความยุติธรรมแล้วก็ไม่มีประชาธิปไตยนะคะโอเค The whole world has been amazed by how you mobilize the people or your mob. We've heard that it's very creative. We've heard that there is no leader as appears in the front line. It is like the people move by themselves, but that may not make sense because there must be some kind of coordination and communication. Would you be able to share with us how you
organize the movement. And when we see the news, we will only see the violent scene that happened to you or happened by some of the protesters. But whether or not the Hong Kong is safe to travel to now, how often is the protest and how you organize the whole thing โบถามเขาว่าเขาจัดการม็อบของเขายังไงนะคะเพราะว่าทุกคนเห็นว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนไม่มีแกนนำหรือเปล่ามันสื่อสารกันยังไงค่ะ Yeah. So for sure, I mean, when it comes to like how we organize at the very beginning, the movement, we actually start to join as an individuals, and we see that we're also trying to, bring our friends and our family and people from our workplace to pay attention to the movement itself. Actually, with the situation. But who called for the movement then? Sorry, who called for the among the first movement? There must be some leader or some celebrity or some well-known person calling everyone out for the first time. How did it happen? So, or just people just uprise? Yeah. I think for the movement in Hong Kong, one of the characteristics is, as you may know, is the no leader. But even though when we say that it's no leader, but it's actually there are some people in the back try to coordinate or raise up some ideas in terms of what action we should take and what strategy we are using. So more importantly is how we are trying to using different platforms, especially online, using social media. Social media mainly, especially a forum in Hong Kong, which is LIHKG, which a lot of these people are using in this movement to share their strategies and also their opinions about the movement. And also LIHKG. Yeah, LIHKG is a forum in Hong Kong. And again, we also use Telegram to coordinate a lot of this action anonymously. So if the action itself is kind of recognized by the people, then people will mobilize their friends or the people around them to join it. And for sure, we try to do a lot of propaganda on Facebook and also in the community level to try to inform the people there are some upcoming actions. โอเคก็คือแรกๆเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าไอ้ฟอรัมหลักที่เขาใช้คุยกันนะเขาเรียกว่า LIHKG มันเหมือนพันทิปบ้านเราอ่ะมันเป็นฟอรัมที่ใช้คุยกันแล้วก็ในช่วงที่มีการพยายามที่จะออกกฎหมายนั้นขึ้นมาเนี่ยมันก็คงเรื่องนี้มันคงเป็นประเด็นร้อนที่แบบว่าจุดติดแล้วอยู่ดีทุกคนก็นัดหมายออกมาเจอกันผ่านฟอรัมเนี้ยแล้วแรกๆเนี่ยแต่ละคนก็ต่างคนต่างไปแล้วก็จะพาครอบครัวไปพาอะไรไปอะค่ะเพราะตอนหลังๆเนี่ยเขาก็ใช้พวกแอป Telegram แล้วก็ Facebook อะไรแบบนี้บ้างนะคะที่จะนัดหมายกันคือเหมือนนัดหมายเป็นกลุ่มๆแล้วแต่ละกลุ่มก็โคกันเหมือนกับว่าคนก็พูดคุยกันในฟอรัมแล้วก็นัดกันออกมาค่ะ yes And let me and then it remain that way till now. Yeah, let me maybe have some addition on how things mobilize. I think it's very interesting that Hong Kong People's Movement up to this stage is already it's like all the sector are being mobilized by themselves. It doesn't mean that there are no coordination among them. But they don't need any centralized leader to tell them what to do. They can coordinate themselves. For example, there are 3 Chinese doctors. They have formed groups in the Telegram, telling people they can. Doctors. Chinese doctor. Yeah, so they tell people. Chinese doctor. Yes, so they tell the protester, if you need, we can provide free medicine, because every day, every weekend, the protesters are facing tear gas and expired tear gas, and even tear gas, produced in China. So it's all these things are toxic, right? So many of them would have dizzy or even harder health situation, but they are not there to go to the official hospital. Because police would arrest them in the hospital, and the hospital cannot stop the brutal police. So that's where create a room for free medicine need. And then,
a group of Chinese doctors, they provide free medicine through the Telegram channel. And there were no one telling these doctors to organize in such way, right? So now I think Hong Kong people really mobilize themselves effectively without a centralized leader. And the original leader in the democratic movement, they are still playing a role, of course, but they are not telling people what to do. Instead, they will do what they can do. For example, international lobbying. Yeah, when we see Joshua Wong and Dennis Ho went to the Congress, and they do, that is their role, right? Exactly, so it's like everybody exactly. has their own role. Exactly. Okay, let me translate. Thank you. Thank you. โอเคค่ะเพปเปอร์มินต์เขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มซึ่งแบบฟังแล้วแบบน้ำตาจะไหลคือว่าคนเนี่ยเขาก็สื่อสารกันผ่านทางโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆแล้วโดยเฉพาะแพลตฟอร์มที่ปลอดภัยอย่าง Telegram เนี่ยนะคะก็มีการเปิดห้องต่างๆที่จะแบบใครทำอะไรได้ก็ทำสิ่งนั้นอย่างเช่นใน Telegram ก็จะมีห้องของพวกคุณหมออะค่ะเขารวมตัวกันเพื่อที่จะบอกกับผู้คนว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณโดนแก๊สน้ำตาหรือว่าจุดไหนที่ต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์เนี่ยก็คือให้ส่งข้อมูลเข้ามาทางนี้คือตรงนี้จะเป็นเซ็นเตอร์สำหรับการออกไปปฐมพยาบาลออกไปจ่ายยาออกไปให้ความช่วยเหลือทางการแพทย์เพราะผู้ชุมนุมประท้วงที่บาดเจ็บเนี่ยค่ะจะไม่สามารถเดินทางไปที่โรงพยาบาลได้เพราะถ้าเขาไปโรงพยาบาลเนี่ยตำรวจเขาใช้คำว่าตำรวจผู้โหดร้ายเนี่ยนะคะจะเข้าไปจับกลุ่มพวกเขาจากในโรงพยาบาลดังนั้นจึงมีกลุ่มคุณหมอที่คอยซัพพอร์ตผู้ชุมนุมทางเรื่องยาแล้วเขาก็บอกว่ากลุ่มต่างๆที่เซตตัวกันขึ้นมาแล้วเคลื่อนไหวไปด้วยกันขนานกันไปเนี่ยต่างคนก็ต่างทำในบทบาทที่ตัวเองทำได้อย่างเช่นที่เราเห็นเดนิสโฮกับโจชัววองไปให้การที่สภาคองเกรสที่สหรัฐนะคะเพื่อให้สหรัฐเนี่ยออกกฎหมายที่จะว่าคุ้มครองสิทธิ์ของชาวฮ่องกงเนี่ยคนนั้นเขาก็ไปด้วยตัวเขาเองในบทบาทของเขาก็คือบทบาทของการที่ไปล็อบบี้เพื่อความช่วยเหลือจากประชาคมโลกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวิธีการที่ชาวฮ่องกง move ก็คือว่าใครทำอะไรได้รวมตัวกันแล้วทำสิ่งนั้นเสร็จแล้วสื่อสารกันเหมือนเป็นตะข่ายโยงใยเพื่อที่ทุกคนจะรู้ว่าแต่ละคนทำอะไรอยู่แล้วเขาก็เดินหน้าไปด้วยกันแบบนั้นนะคะโอเค that sounds really amazing throughout these 5 months the violence especially from the police and also from your opponent it seems like it's escalating more and more up to the point someone bit the ear of someone off and I saw the other day the clip on Twitter there were very young boys who were arrested by the police and he was shouting telling people that he will not commit suicide and he has no wound on his body right now because if someone happened to him later people would know what happened there's another boy being caught by the police and the police just keep his mouth shut just before he can shout his name to others so the violence keep escalating do you feel disheartened by it and how people react to itโบถามเขานะคะว่าช่วง5เดือนที่ผ่านมาไอ้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยกระดับสูงขึ้นจนเราเห็นว่าเฮ้ยผู้ต่อต้านผู้ประท้วงเนี่ยมีการมากัดหูกันขาดแล้วนะคะแล้วก็มีแบบใน Twitter เนี่ยจะมีเด็กแบบเด็กนักเรียนผู้ชายอะค่ะโดนตำรวจจับแล้วเขาก็ตะโกนบอกผู้คนว่าเขาจะไม่ฆ่าตัวตายแล้วตอนนี้ในร่างกายเขาไม่มีบาดแผลเลยเพื่อจะบอกให้คนรู้ว่าถ้าเกิดเขาตายไปเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการฆ่าตัวตายนะเพราะว่ามันจะมีผู้ชุมนุมบางคนที่แบบถูกทำให้ตายแล้วก็ถูกบอกว่าเนี่ยฆ่าตัวตายนะคะเขาบอกว่าแล้วก็มีเด็กอีกคนนึงถูกจับแล้วก่อนที่เขาจะตะโกนบอกชื่อเขาให้สื่อมวลชนรู้เนี่ยตำรวจก็ปิดปากเขาแล้วก็เอาตัวเขาไปนะคะบอกว่าความรุนแรงที่มันยกระดับขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้ผู้ชุมนุมรู้สึกยังไงแล้วมีปฏิกิริยาต่อความรุนแรงเหล่านี้ยังไงค่ะ yes please along with this movement, actually we can see that the violence police use is actually escalating.
But at the same time, the more violence the police is actually help the movement to get more support from the people. As you can see that not only protesters but ordinary people, like some people who just go down to buy their dinner, when they just walk by a district where police are, they may also treat it with pepper spray. So you can see that it's not only the level of violence the police is using, but also, I mean, the police is out of control when they're exercising their power. So actually for now, even though we can see that the police is using lot more violence towards the protester and ordinary people. But again, it's very true. It's very clear that Hong Kong people is not afraid of it. When you see young people being arrested, they are not really being afraid of what's going to happen. And I think it is so true. It is true that the violence the police take is actually won't. I mean, like won't fear the people, and we will still. It's counterproductive for them. Yes, actually, the more violence the police is actually getting more people to go on the street. I think we can see some example when the government tried to impose these emergency acts and try to introduce the anti-mask law. It's actually a lot of people are triggered by this and getting more furious about the situation. So it's actually a lot of people are more angry with the situation, though they choose to go on the streets when this violence is escalated. Oh, that's interesting. Thank you. เขาบอกว่าเมื่อกี้นี้ที่โบถามก็คือว่าโหเจอกระทำรุนแรงมากๆผู้ชุมนุมรู้สึกยังไงเสียกำลังใจไหมเขาบอกว่ากลับกลายเป็นว่ายิ่งตำรวจกระทำรุนแรงกับผู้ชุมนุมมากเท่าไหร่เนี่ยค่ะมันยิ่งทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้รับความสนับสนุนจากสาธารณชนและมีคนเข้ามาร่วมมากขึ้นเท่านั้นนะคะแล้วยิ่งตำรวจเนี่ยไม่สามารถจะควบคุมตัวเองมากเท่าไหร่ยิ่งมีภาพออกไปว่ากระทำการอะไรที่มันดูแบบนอกกฎหมายมากเท่าไหร่เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมยิ่งมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะเขาก็ยกตัวอย่างตอนที่ทางรัฐบาลเนี่ยพยายามจะออกคล้ายๆกับพรก.ฉุกเฉินแบบนี้นะแล้วกฎหมายที่แบบใช้ควบคุมสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็จะห้ามคนไม่ให้ใส่หน้ากากเนี่ยค่ะกลายเป็นว่ากลุ่มผู้คนก็ยิ่งแสดงพฤติกรรมต่อต้านมากเท่านั้นคือเท่ากับว่าอะไรที่มันไม่แฟร์หรือรุนแรงเกิดขึ้นกับเขามากเท่าไหร่ผู้ประท้วงชาวฮ่องกงยิ่งมีพลังมากขึ้นเท่านั้นนะซึ่งตรงกันข้ามกับที่เราจะคาดเดาเลยนะคะโอเค maybe the last question before you want to add anything we see I think the whole world see that China the Communist Party of China is the strongest regime in the world so among all the fighting with dictatorship around the world, I think you are fighting with the biggest one, the strongest one, and the most powerful one financially. Therefore, it seems like an impossible fight to win. So the question may be why you are fighting what seems impossible to fight. I โบ think ถามเขาว่าokay just a little bit translation โบถามเขาว่ารัฐบาลจีนพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยถ้าเทียบกับเผด็จการทั่วโลกเขาก็คือเผด็จการที่แข็งแกร่งที่สุดคือเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในโลกถ้าเทียบกับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยทั่วโลกชาวฮ่องกงกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ใหญ่ที่สุดยากที่สุดหินที่สุดดังนั้นมันจึงคนทั่วโลกเนี่ยดูเหมือนกับว่ามันเป็นไปไม่ได้ทำไมเขาถึงยังต่อสู้กับสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ค่ะYeah I think yes I agree for the many young people that I have met they don't feel hope throughout this month I think after the umbrella movement the widespread emotion of disappointment with movement among the Hong Kongers were really high. However, we also didn't expect that Hong Kong people can mobilize themselves in a movement or revolution like this throughout this month as well. So, actually, we cannot underestimate the people's power.
throughout the history of many authoritarian states, like the Korea, like the Taiwan, like the Philippines or Indonesia, there were already lots of examples that the dictator cannot fight with the people struggle. And nowadays, throughout this 5 months of struggle, the Hong Kong People's Movement were inspired by many other countries and many other examples. At the same time, we also saw that many of the struggle in other places were taking Hong Kong as an example as well. I think actually the fight in Hong Kong, yes, I agree. As you say, we are fighting the strongest dictator. But this is not a fight only in Hong Kong, but for all the people in the world. Therefore, if we look at the struggle like this, we already have some inspiring result that we never expect before. I wouldn't say like the 5 demands would be achieved in a very short period or in the coming month, but I can ensure that I'm quite confident that the solidarity among Hong Kong people would last longer than the life of the Communist Party in China. And also we know that Hong Kong people is not alone. With all these international campaign and all these gathering rally to support the movement in Hong Kong, we can see that Hong Kong people is not alone. So that we won't fight. We will fight till the end, and we don't pick a easy target. And we know that from the very beginning, we know that we are fighting. The Chinese Communist Party. But again, it's like it's what we should do instead of what we can do is the most important question why we keep going with our movement. Thank you very much. Just a little bit before I translate, when you say you want to continue fighting until the Communist Party of China end, it was a collapse. Kind of like collapse maybe. That will take. Do you think that will be within your generation or your lifetime? They will face the difficult. I think Sorry? maybe, I think a more important is that I think with all this recent Chinese intervention to Hong Kong and also to the world, we can see that how important it is to stand up to fight against the authoritarian regime. Instead of like asking the question, is it gonna possible? Is it going to possible for us to really win this battle? But more importantly, I think is the people, they start to have this awareness, not only about the movement, but bring this back into their community and bring it back to their friends, which is how not only about this movement itself, but an ongoing battle until like what all these injustice is being addressed. Okay. And yeah, you are right. We did talk about like is the goal is relating to like the status of Communist Party in China. I would say it is not decided only by our side, but more by the Beijing government. If we are now calling for universal suffrage, it's something that promised by the Beijing government is written in our constitution, the basic law, right? It also depends how they look at it. If they look at this demand as separationist, then it's their definition. We didn't say that. We are calling for universal suffrage, a right to vote that is promised, right? But if they put all the things together and say this is a separationist, then we have no other choice. But we are not, I see. Okay, got it. All right. โบก็ถามเขาว่า
สู้กับรัฐบาลที่ยิ่งใหญ่อย่างจีนเนี่ยมันจะแบบชนะได้ยังไงมันเหมือนเป็นไปไม่ได้นะคะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วชาวฮ่องกงก็มีความรู้สึกผิดหวังที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันแล้วก็โอเคหลายๆคนก็คือทุกคนก็พูดกับชาวฮ่องกงอะว่ามันเหมือนเป็นความฝันที่เป็นไปไม่ได้แต่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ทุกวันนี้ตลอด5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครคิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันคือไม่เคยมีใครคิดว่าชาวฮ่องกงจะต่อสู้ได้ยาวนานขนาดนี้ด้วยวิธีแบบนี้เพราะว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครคิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้แล้วในโลกนี้มันก็เป็นไปได้มาเยอะแล้วชาวฮ่องกงเองก็ได้รับแรงบันดาลใจจากการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของคนในประเทศอื่นๆในประวัติศาสตร์โลกเหมือนกันและในขณะเดียวกันชาวฮ่องกงก็คิดว่าตอนนี้การต่อสู้ของพวกเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ต้องการประชาธิปไตยทั่วโลกเหมือนกันคือเรามีเหมือนกับว่ามีความเป็นพาราดอนภาพร่วมกันนะคะในฐานะคนที่ต่อสู้ดังนั้นเนี่ยเขาก็ยังคิดว่าไอ้สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้เหมือนกับที่ตลอดประวัติศาสตร์มันเคยมีสิ่งที่เป็นไปได้มามากมายนะคะแล้วเขาก็บอกว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณควรจะสู้หรือไม่คือถ้าคุณคิดว่าแบบคุณกำลังต่อสู้ต่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากแต่คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณควรจะสู้กับมันหรือไม่แต่คือโอเคเขาบอกว่าไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณสามารถจะสู้กับมันหรือไม่แต่คือคุณควรจะสู้กับมันหรือไม่เขาบอกว่าบางทีแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสิ่งนั้นเป็นไปได้หรือไม่แต่เป็นสิ่งที่ว่าคุณควรทำหรือไม่และสำหรับพวกเขาคิดว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ควรทำไม่ต้องมาถามว่าเป็นไปได้หรือไม่สิ่งที่ควรทำก็คือสิ่งที่เขาจะต้องทำแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องเนี่ยมันคือสิทธิ์ในการเลือกตั้งสิทธิ์ในการเลือกผู้ปกครองตนเองซึ่งเป็นสิ่งที่ได้รับการสัญญาและก็ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญของชาวฮ่องกงนะคะดังนั้นพวกเขาไม่ใช่พวกที่ต่อสู้เพื่อแบ่งแยกดินแดนแต่เขาต้องการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ที่มันถูกสัญญาไว้ให้กับเขาและเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นของเขาโดยชอบธรรมอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวโบจะถามเขาว่าแล้วเขามียุทธศาสตร์ยังไงจากวันนี้เพื่อที่จะชนะหรือได้สิ่งที่เขาหวังนะคะ What is your strategy now from now you've passed the last 5 months with your very creative way of movement from now till the day that your dream may come true what is that like big strategy in the big picture or you go with the flow like water it's really hard to tell because the strategy is result of the interaction of all these participants but so you form the strategy together as you go along sorry it's like you form the strategy together or you write your strategy as you go along as the big group was it like that most importantly I think a lot of these action and also kind of strategies was kind of developed or as a response to how the government is seeing this movement and also the violence the police is using so actually a lot of these strategies was actually spontaneous or is kind of like responsive to the Hong Kong government and also the police, how they are doing to the protesters. But again, in Hong Kong, the movement is also being defined as a water revolution. So it's like we're trying to respond flexibly, I mean, in a very flexible way on in react to these the response of the Hong Kong government and also the police too. And all these strategies is formulated and discussed on online forum and also Telegram. So it's not like only us, two of us, to say what is the strategies in the future. Yeah. Yeah, but up to now we could see some potential development. Like currently there is call to develop a so-called yellow economic circle, which is trying to mobilize the people from our side to support
the store, the business that's supporting the movement. I think this is a very important and sustainable strategy. Although this is not directly related to the 5 demands, but it creates power and solidarity among the people who support the movement, and even the consumption is supporting the movement, and they have it would influence the daily life choice of everybody, where to have dinner, where to have lunch, and no longer paying money for the pro-Beijing business. This is very important. Then second thing people are really looking at is, of course, the district council election on the 24th of November. But under such a political situation, there is a chance that the government will make excuse and then cancel the election. I think it's somehow like here in Thailand, right? Yeah. Yeah, several years ago, right? Yes. Yeah, so that might happen and in we Hong still Kong. don't have our district also election. Yeah. They still keep postponing it. Oh, really? So Okay. so you expect that we have general election, but the district election and the election for the metropolitan governor we don't have it yet. Oh, So right. you think this district election on the 24th November may be cancelled or postponed There's as already well, many and that rumors. could trigger the feeling of the protesters more. Yes. Okay. Yes. Okay, let me translate this. Thank you. Okay บอถามเขาถึงยุทธศาสตร์นะคะว่าโอเคตอนนี้เดินทางมา5เดือนมาได้ขนาดเนี้ยแต่จากวันนี้ไปจนถึงวันที่จะได้รับชัยชนะยุทธศาสตร์ของคุณคืออะไรเขาบอกว่ายุทธศาสตร์ของเขาเนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับว่าทางรัฐบาลทั้งฮ่องกงแล้วก็โดยเฉพาะปักกิ่งเนี่ยจะตอบสนองกับพวกเขาอย่างไรแล้วพวกเขาเนี่ยการดำเนินเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยมันมีคำเรียกอีกอันนึงว่า water revolution คือการปฏิวัติที่เหมือนสายน้ำนั่นก็หมายถึงว่าคาแรคเตอร์ของมันคือมันลื่นไหลมันปรับตัวได้ตลอดเวลามันยืดหยุ่นได้เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า strategy มันคือการคิดร่วมกันของทุกๆคนที่แบบว่าระหว่างการเดินทางไปเขาก็จะมีการคิดแผนใหม่ๆเพื่อการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นร่วมกันนะคะเหมือนกับว่าสายน้ำที่ปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆมีคอนเซปต์หนึ่งของการต่อสู้ที่แบบน่าสนใจมากเขาเรียกว่า yellow economic circle คือถ้าจำได้เนี่ยเขาเคยเรียกปฏิวัติร่มของเขาว่าปฏิวัติร่มเหลืองใช่ไหมคะคือสีเหลืองเป็นสีสัญลักษณ์ของเขาเนี่ย yellow economic circle คือการสร้างเครือข่ายของการสนับสนุนซึ่งกันและกันทางเศรษฐกิจสำหรับชาวฮ่องกงก็คือว่าเรียกร้องเชิญชวนให้ชาวฮ่องกงทั้งหลายสาธารณชนเนี่ยไปสนับสนุนซื้อของจากธุรกิจและกิจการที่สนับสนุนการเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงคือคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันไปซื้อของจากคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันแล้วก็บอยคอตหรือว่าไม่ซื้อของจากพวกที่สนับสนุนจีนแผ่นดินใหญ่หรือรัฐบาลปักกิ่งเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอันนี้สำคัญมากเพราะว่าในการเคลื่อนไหวมันก็ต้องมีทุนที่จะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันดังนั้นถ้าเกิดว่าธุรกิจไหนเขาแบบมีใจแล้วมีความทุ่มเทที่จะมาสนับสนุนผู้ประท้วงเนี่ยคนที่เหลือเนี่ยก็ควรจะสนับสนุนธุรกิจเหล่านี้แล้วเขาเรียกว่า yellow economic circle ซึ่งบอกว่าเป็นคอนเซปต์ที่แบบน่าสนใจมากเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ที่เขาบอกว่าพวกเขาจับตาดูเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วที่ฮ่องกงจะมีการกำหนดวันเลือกตั้งแบบว่าประมาณว่าสสสภาเขตหรือระดับท้องถิ่นนะคะในวันที่24พฤศจิกายนแล้วเขาก็กำลังดูว่าพวกเขาจะได้เลือกตั้งไหมและถ้าเกิดว่าทางการเนี่ยบิดพลิ้วอะไรเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นที่ความรู้สึกของผู้ชุมนุมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งokay last question what do you have to tell the world let me set the context a little bit it seems like there are many democratic countries have the heart for Hong Kong and for example
countries in the EU, they kind of show the support and they are trying to hold on to their human rights principle. But at the end of the day, it seems like every government will have to care for their business or international trading. And China is the biggest, one of the biggest market in the world. And in a way, no matter how supportive they are by moral support they give to Hong Kong people, but at the end of the day, they still trade with China and they still have to maintain a certain level of relationship with China. How do you want to, what do you have to say to them? Let me translate my question. ตอนนี้บอมกำลังถามเขาว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับประชาคมโลกเพราะว่าแม้ว่านะคะหลายๆประเทศที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยหลายๆประเทศโดยเฉพาะอย่าง EU อย่างเงี้ยที่ปกป้องสิทธิมนุษยชนถึงที่สุดแล้วประเทศเหล่านี้ก็ยังคงต้องทำการค้าขายกับจีนและรัฐบาลจีนยังคงต้องรักษาสัมพันธภาพกับรัฐบาลจีนอยู่ดีเพราะว่าที่สุดแล้วทุกคนก็ห่วงเรื่องเงินนะคะโบก็เลยถามว่าแล้วชาวฮ่องกงในฐานะเขาแบบเคลื่อนไหวอยู่อย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับประชาคมโลกและรัฐบาลของประเทศเหล่านั้นค่ะ Yes please For me I think I totally agree with you at the end of the day although up to now we might enjoy the international exposure due to the backdrop of like trade war between U.S. and China, as well as there is some bill is going on in discussion in the U.S. Parliament. We appreciate that. However, I believe that for international solidarity, at the end of the day, what we should build is the solidarity among people, but not just among the government. Because at the end of the day, like Trump, they will look at their benefit. But what we should rely on is the genuine hope for democracy and freedom of the ordinary people. And I do believe that this is, a natural hope for ordinary people around the world. This is where the international solidarity should come from. And yes, I see, because at the end of the day, every government will have to listen to their people, right? So you believe that the drive should come from the people, not from down to top, not from the government down to the people. Yes. Okay. Also, anything to add? It's a people's movement. I think in Hong Kong that we fight for justice, we fight for freedom. And again, we thank you for so much attention to the Hong Kong movement. But again, when we talk about solidarity, it should be among the people. We can also see that there are so many struggle, so many fight that was happening in Asia and also a part of the world, other parts of the world. So I think it is very important for the Hong Kong movement, the activists, for all the protesters to join together to fight the system instead of like aligning with the government. So I think as long as Hong Kong people will still fighting, I think the rest of the world should also fight in their own places, on their own country for the system. Thank you โอเคบอกก็ถามเขานะคะที่เมื่อกี้ถามว่าจะบอกอะไรกับรัฐบาลทั่วโลกเพราะว่าในที่สุดแล้วไม่ว่าใครจะโชว์แบบให้กำลังใจหรืออยากจะสนับสนุนฮ่องกงเพียงใดทุกคนก็ยังเป็นห่วงเงินจากจีนแล้วก็ยังอยากทำการค้ากับจีนจึงต้องรักษาสัมพันธ์กับรัฐบาลจีนไว้นะคะคำตอบของทั้งสองคนคือเขาบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณนะคะที่รัฐบาลประเทศต่างๆเนี่ยได้แสดงการสนับสนุนชาวฮ่องกงอย่างโดยเฉพาะที่สหรัฐเองที่มีการออกกฎหมายที่จะคุ้มครองสิทธิมนุษยชนไม่ส่งแก๊สน้ำตาไปที่ฮ่องกงอะไรแบบนี้นะคะแต่เขาบอกว่าที่สุดแล้วเนี่ยไอ้แรงสนับสนุนหรือความเป็นพระดอนภาพการร่วมต่อสู้เนี่ยมันจะไม่มาจากรัฐบาลนานาชาติถึงชาวฮ่องกงแต่จะมาจากประชาชนของแต่ละประเทศทั่วโลกถึงชาวฮ่องกงพูดง่ายๆว่ารัฐบาลอาจจะยังห่วงเรื่องการค้าขายอยู่แน่นอนถ้าเกิดว่าประชาชน
ไม่สนใจในการต่อสู้เหล่านี้รัฐบาลก็ต้องฟังเสียงประชาชนแต่เมื่อไหร่ที่ประชาชนทั่วโลกเนี่ยพร้อมที่จะยืนข้างชาวฮ่องกงแล้วก็ส่งเสียงออกมาบอกกับรัฐบาลของตัวเองว่าเนี่ยคือสิ่งที่โลกนี้ต้องการก็คือการยืนข้างความถูกต้องความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อนั้นเนี่ยพลังของประชาชนก็จะขับเคลื่อนให้รัฐบาลทำในสิ่งที่ถูกต้องเองนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะแล้วก็อยากจะให้ประชาชนทุกคนที่ต้องการสิทธิเสรีภาพเนี่ยก็ลุกขึ้นมาต่อสู้กับสิ่งที่ตัวเองต้องต่อสู้ในประเทศของตัวเองแล้วเมื่อทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะยืนเพื่อสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างพวกเราที่เป็นประชาชนเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นแรงที่จะสนับสนุนกันเองและทำให้รัฐบาลทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะบอกก็ถือว่ามันเป็นแบบข้อความที่มันทรงพลังมากๆนะคะแต่ก่อนเราคิดว่าอะไรเราก็ต้องรอคอยจากรัฐบาลว่ารัฐบาลประเทศนี้จะมีท่าทีต่อรัฐบาลประเทศนั้นอย่างไรที่จริงแล้วเขากำลังบอกเราว่าเราไม่ได้รัฐบาลไม่ได้เป็นตัวตัดสินใจแต่คือท่าทีของประชาชนต่างหากที่จะไปส่งผลต่อการตัดสินใจของรัฐบาลนะคะโอเค that's brilliant anything else you would like to add before I give you my last word Thank you for Thailand for always keeping track with what's happening in Hong Kong, and thank you for your support again, standing with Hong Kong people. เขาก็ส่งคำขอบคุณมาถึงพวกเราทุกคนตอนนี้โบอยากขอให้ทุกคนช่วยกดหัวใจให้เขาหน่อยได้ไหมทุกคนที่นั่งดูอยู่กดหัวใจส่งเป็นพลังถึงชาวฮ่องกงให้ทีนะคะโอเค I convey your thanking message to the Thai people and they will press their heart button to send it to Hong Kong people and here as an activist in Thailand we are fighting for democracy and we have our own signal I'm not sure if you have seen the three finger it means solidarity freedom and liberty mainly I think is universal and this is my message to you and right now we have a lot of hearts appearing on the screen and I hope to send these hearts through you to all the Hong Kong and we stand with Hong Kong okay thank you so much for your time today bye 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 all the best all the best